Penerapan protokol kesehatan selawas bulan Ramadan tahun ini tetap menjadi perhatian pemerintah Kota Banjarmasin, sehingga Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin meminta seluruh pengurus masjid wan musola di Kota Seribu Sungai ini untuk membentuk Satgas COVID-19 masing-masing, tujuannya untuk mencegah penularan COVID-19. Pemirsa, inilah habar nang selengkapnya. Penerapan protokol kesehatan selawas bulan Ramadan tahun ini tetap menjadi perhatian pemerintah Kota Banjarmasin, sehingga Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin meminta seluruh pengurus masjid dan musola di Kota Seribu Sungai ini untuk membentuk Satgas COVID-19 masing-masing. Tujuannya untuk mencegah penularan COVID-19. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin, Dr. Mahaliri Adi, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Kamis 15 April 2021 madahkan, keberadaan Satgas COVID-19 di Banjarmasin ini untuk memastikan warga tetap mematuhi protokol kesehatan selawas beribadah. Sedangkan SK pembentukan Satgas tersebut berasal dari pengurus masjid agar memiliki tanggung jawab terkait penerapan protokol kesehatan di lingkungan masjid tersebut. Kepala Dinas Kesehatan ini pun jua menjelaskan, selain protokol kesehatan yaitu penerapan jarak dalam saf serta tetap menggunakan masker wayah beribadah, warga jua dihimbau membawa perlengkapan sholat dari rumah nang kaya sajadah wan mukena sebagai upaya mencegah kembali meningkatnya jumlah warga terkonfirmasi positif COVID-19 di Banjarmasin. Kesehatan di Masjid Al Jihad yang ada di Banjarmasin, dan hari ini kita juga melihati beberapa masjid yang lain, dan di sini sudah ada pengaturan jarak antara saf yang satu dengan saf yang lain, dan memang kita lihat di dalam masih menggunakan karpet, tapi panitia menjelaskan tadi bahwa karpet ini dilakukan disinfektan sehari dua kali. Jadi, dan ya juga disampaikan oleh panitia, karena yang sholat ini juga ada orang tua yang lututnya sakit kalau tidak ada karpet. Nah, sehingga sepanjang karpet ini betul-betul dilakukan disinfektan dan para jamaah itu membawa sajadah masing-masing, dan kita juga melihat bahwa seluruh jamaah yang ada di Al Jihad ini sudah menggunakan masker. Jadi secara umum pelaksanaan protokol kesehatan di Al Jihad ini sudah cukup bagus, ya, tinggal nanti disiplin yang ketat dari pengurus masjid untuk mengawasi kalau ada jamaah yang kebetulan ketinggalan masker atau apa, tapi kami lihat ini sudah disiapkan masker.